Bienvenue pour la formation هذه متاع le système d'exploitation. Alors avant de commencer, pratiquement l'objectif متاع la formation متاع اليوم نشوفوا شنو les outils à utiliser pour enseigner معناتها les systèmes d'exploitation le niveau 3e année STI. Donc كيما تشوفوا لهنا حاطط أنا l'aide pédagogique قدامكم. فيها شوية خدمة donc باش نقدموا les systèmes d'exploitation l'environnement نتاعهم tels que des systèmes pour PC, Windows, Linux et macOS, pour les appareils mobiles comme Android ou iOS, et les systèmes d'exploitation embarqués comme Watch OS, tvOS, etc. Et باش نشوفوا les fonctionnalités نتاعهم quel que soit pour les systèmes d'exploitation pour PC ou pour mobile. Et surtout, la formation نتاع اليوم هي quels sont les outils qu'on va utiliser pour pouvoir expliquer tout ça aux élèves. Ben, قبل ما نبدأ في هذه الكل فما document important حبيت نحكيو عليه معناتها bien sûr مش داخل في البروجرام تاع 3e année STI mais بالنسبة لنا احنا c'est important de le savoir باش نجمو نديبانيو رواحنا إذا كان on a un problème في les PC تاع les labos. Ben, les différences entre le système UEFI et Legacy. هذه معناتها باش تعرضنا برشا مرات في surtout في les PC جدد وهذوما les options تاع UEFI ou Legacy en général ce sont les options de démarrage et de boot. معناتها lorsque on tente d'installer Windows 10 on va avoir ça des erreurs de type disque UEFI ou la partition GPT ou le master boot record ma famille, etc. Donc on est perdu avec tous ces noms et on sait pas quoi faire. Ça تبدأ هي حكاية فارغة معناتها. Mais dans ce qui suit, on va comprendre les différences entre UEFI et Legacy. Les différences. Hein. Alors, ce sont des normes liées au BIOS de l'ordinateur, c'est-à-dire le composant qui gère la configuration matérielle du PC, ainsi que le démarrage. En effet, le BIOS est surtout visible à l'allumage du PC. Là, on peut vite se perdre dans les définitions et les termes. Voici donc les grandes lignes et les différentes BIOS, UEFI et BIOS. Peut-être le BIOS est à l'ordinateur interne. باش تمشي في البارتي بوت دونك باش تلقى هالمود هذايا يقول لك تحبوا UEFI والا ليجاسي BIOS. هلا خلينا نفهموا شنو هي هذه الليجاسي. Alors, le BIOS Legacy, il faut comprendre que c'est un BIOS hérité, c'est-à-dire les anciens BIOS avant l'arrivée du standard UEFI. Le BIOS est très ancien puisqu'il est apparu en 1975. Par la suite, très peu de modifications techniques sont apparues. مثلا ولات فما interface utilisateur par exemple في وسطو لكن السوري ما تخدمش donc لازم نمشيو les touches نتاع الكلافيي. Les caractéristiques de ce mode. Le BIOS hérité fonctionne avec un disque en MBR Master Boot Record اللي هما معناتها les partitions اللي يستعملهم les systèmes d'exploitation القدم tels que Windows XP, Windows 7 وأقل زاد من Windows XP. Les informations de démarrage de l'OS se trouvent dans l'entête du disque actif où le malware peut modifier les données de démarrage pour s'implanter وقتها يولي عندنا virus si on parle de rootkit MBL ou la bootkit. بالنسبة للBIOS UEFI اللي هو Unified Extensible Firmware Interface, il arrive en 2010. Il vise donc à remplacer les BIOS hérités et Legacy. L'interface du BIOS est beaucoup plus moderne puisque la souris est présente. Enfin, des animations graphiques sont aussi possibles. On a des unités IN6 كان تعرفوهم في les laboratoires نتاعهم كي تدخل للبيوس نتاعهم تلقى بيوس انيمي معناتها بالسوري وتنجم معناتها تبدل les options نتاعك. Les caractéristiques de ce mode. Le type de disque تاع البارتيسيون هو GPT partition table تنشوفوه من بعد معناتها شنو هي GPT ou l'MBR etc. De nouveaux mécanismes de sécurité comme la Secure Boot valide le chargeur de l'OS pour une signature numérique. Il y a qu'un Secure Boot activé, mais il n'y a jamais booté avec autre chose.
ما تعمل réinstallation ما تنجمش donc c'est pour protéger معناتها الديمارage بتاع البي سي. وفما الايرلي لانش ام هذيك السوفتوير il charge l'antivirus avant les pilotes tierces. Fama le middle boot enregistre l'état d'amorçage du système pour des vérifications externes. C'est donc une refonte complète du fonctionnement du BIOS. Alors, je trouve qu'il fait le BIOS voilà, animé de souris. On a les options, le code, je clique عليهم. Donc, voilà, l'UEFI BIOS qui fait voilà, un ordinateur Asus. Ben, en résumé, le BIOS hérité fonctionne avec un disque MBR. La partition de démarrage se trouve en en-tête du disque actif. Pour l'UEFI, le disque est en GPT et les fichiers de démarrage se trouvent dans une partition EFI. Donc, comme ma partition qui la dédiée, l'EFI. Donc, Legacy, ancien BIOS, disque en MBR, et UEFI, nouveau BIOS, au disque en GPT. Bien sûr, qui n'a qu'il a Legacy UEFI, je t'ai dit de système d'exploitation. Maintenant, je مثلا تحب تخدم Windows XP والا اقل من Windows XP على partition UEFI. والعكس بالعكس ما تنجمش تحط Windows 10 على partition Legacy. كون شي معناتها les versions 32 bits ولا les versions الاولى اللي خرجوا. Alors, ce principe est le même quelle que soit la marque du PC. Asus, Lenovo, Sony, voilà, Acer, etc. Vous pouvez installer Windows 10 sur les deux types de disques. Simplement, il faut bien que les options de boot du BIOS soient réglées en fonction du disque. Par exemple, on ne peut pas installer un OS sur un disque GPT si le BIOS est en legacy. Donc, izmikoun MBR. Il est donc important de connaître le réglage du BIOS et le type de disque utilisé. Alors, mon PC est en UEFI ou la BIOS Legacy, qui fait que au-delà de 2015, il y a des chances que les BIOS soient en UEFI, mais on peut régler ce dernier pour fonctionner en mode Legacy. معناتها انت كي تاخذ l'ordinateur نتاعك نجم تقول له بأن مود تحب تخدمه. Donc تحب المود Legacy ولا UEFI. Ça dépend انت شنو هي السيستم d'exploitation اللي باش تحطه. باهي. نشوفوا un peu de détails توا على le BIOS UEFI. qui révolutionne la manière dont le PC et l'OS démarrent. Il fonctionne avec les partitions GBT. Alors, la partition GBT. C'est une partition qui prend en charge jusqu'à 128 partitions principales. Où la partition à la limite de taille de disque est de 2 Tera. Et supporte bien sûr jusqu'à 18 hexadécimales. C'est une unité des barres de Tera. UEFI offre un démarrage sécurisé pour empêcher le chargement de plusieurs lors du démarrage. L'interface du BIOS UEFI est plus intuitive, plus interactive et prend en charge le fonctionnement de la souris et les multilinguismes. Et la vitesse de démarrage peut être plus rapide. Donc, هذا الكل بالنسبة للBIOS UEFI. Le mode de démarrage Legacy plus UEFI. نجم تلقى des BIOS, des ordinateurs, filment les deux modes. D'accord? Donc, le mode Legacy est ancien, mais pas complètement inutile. Certains matériels et certains systèmes d'exploitation qui ont Windows XP ne prennent pas en charge que le mode Legacy. Par conséquent, la plupart des nouvelles cartes mères permettant également aux utilisateurs de passer en mode compatibilité Legacy plus UEFI. Lorsque le BIOS détecte un système installé sur Legacy, il lance le mode de démarrage Legacy. De même, s'il détecte donc automatiquement, il démarre en UEFI. Donc, un petit système est installé sur l'ordinateur. Ben, comment vérifier le mode de démarrage? Méthode LOLA. L'outil d'administration في البي سي نتاعك information system وتشوف mode BIOS كيما هكا Windows administratif système information وإلا méthode 2 exécuter MS Info 32 تتحلك الباج هذايا ويقول لك المود BIOS نتاعك شنو.
نشوف pour le mode BIOS نتاعي أنا par exemple في l'ordinateur حط MS Info 32 نمشي نلوج على المود du BIOS باش نلقاه UEFI. Voilà. Mais, conclusion. UEFI est un nouveau mode de démarrage. Il est généralement utilisé pour les systèmes 64 bits ultérieurs à Windows 7. Legacy est un mode de démarrage traditionnel qui prend en charge les systèmes 32 bits et 64 bits. Le mode de démarrage Legacy plus UEFI peut prendre en charge les deux modes de démarrage. L'UEFI, bien sûr, est meilleur que Legacy à bien des égards et est promu par les principaux fournisseurs de logiciels et de matériel. Mais, bien sûr, mesdames, les deux modes, ماهمش كيف كيف. Les processus utilisés في الديمارage نتاع Windows 10 يتبدلوا. في المود UEFI باش نحكيو على boot mgr.exe ولا .uefi باش نحكيو على Windows boot loader على UEFI boot manager et on peut voir en détail comment on modifie le chargeur de démarrage de UEFI sur Linux إذا كان حاب خدم Linux في الباست. في المود MBR القديم نلقاو les processus NTLDR boot.ini NTDetect NTOS kernel هذوما وقت اللي كان الفيروس يمسهم يولي ما عادش يديماري سيستم. لكن لهنا c'est plus sécurisé. Donc le démarrage ديما باش يصير. باهي. ولهنا عندنا un petit schéma qui explique le mode de démarrage d'un PC en UEFI boot ou en BIOS boot. تشوفوا بالBIOS boot معناتها المود القديم كيفاش عندنا الباور اون سيلف تيست ومن بعديك يلوج على البوت بعديك يشارج في الميموار البارتي ام بي ار ماستر بوت ريكورد بعد فما البوت ستراب شارجور دامورس يلوج على البوت ام جي ار ومن بعد باش ينجم يديمار الويندوز بوت يقرا البي سي دي فايلز et il lance le système d'exploitation. Tandis que في الUEFI boot فما برشا des options منحين parce que c'est toute une partition, donc il démarre le système plus rapidement. Et bien sûr, on a un display في toutes les étapes, reboot qui fait عندك في l'écran, حتى توصل l'ouverture de session. Ou là, les types de messages d'erreur les plus connus, ينجم يصيروا لك في les étapes الكل. Juste une autre remarque avant de passer le document هذايا. صارت معناتها في des ordinateurs في les labos تبدا يخدم البوست du jour au lendemain تجي تلقاه ما عادش يتحل يقول لك ما فماش système d'exploitation introuvable والا معناتها ينديمار با معناتها يتروف با le chargeur معناتها اللي باش يديماري به السيستم هذيك تلقاها البيلا وفات في الاورديناتور تاع الكارت مير البيوس نتاعك par défaut رجع ليجاسي تلقاك انت عندك ويندوز 10 اللي هو يخدم على اليو اف اي وفيه البارتيسيون يو اف اي وكل شيء وقت اللي توفى البيلة نتاع البيوس اوتوماتيكمون المود دو فونكسيونمون تعدى للليجاسي ويولي الاورديناتور ما عادش يديمار معناتها ما عادش يديمار لو سيستيم ديكسبلوطاسيون معناتها ترجع للبيوس تمشي تعمل كيلكو موديفيكاسيون في النيفو معناتها au niveau de l'option نتاع البوت وتسجل ويرجع الاورديناتور يخدم على روحه. Mais il faut penser à bien sûr changer la pile باش هذا كل ما تقعدش تعملوا à chaque fois باش يقعد enregistrer. Voilà. Donc هذه هي اللي حبيت le plus اللي حبيت نقول لكم عليه avant de commencer la partie système d'exploitation اللي موجودة في l'aide pédagogique نتاعها. باهي. نرجعوا l'aide pédagogique. باهي. لهنا pour présenter aux élèves les différents systèmes d'exploitation pour PC comme Windows, Linux ou macOS ou les systèmes d'exploitation pour mobile ou embarqués. Donc, comme des outils, des outils, je vais les partager avec vous, bien sûr. Dossier là, je vais tout le partager. نحب نوريلكم الساعة virtual old desktops, les systèmes d'exploitation القدم الكل. Bien sûr, on ne va pas s'amuser
d'installer tous les systèmes d'exploitation pour nous notre lambda. C'est des virtuels, des systèmes d'exploitation virtuels à la page web simple. Je me la page. En local, je l'ai téléchargé. عندك لهنا complete desktop يوري لك les systèmes d'exploitation اللي قدم من 95 18 ميلينيوم NT كانت تفكروهم 2000 XP حتى الماك او اس etc. Par exemple نحب نحل ويندوز 95 كليكي عليه لهنا دونك يحل لي باج اخرى ويجيب لي ويندوز 95 كبر شويه الفناتر هاكا عندك المنيو ديماري شوف كيفاش سيستم ديكسبلوطاسيون كان قبل حل ماي كمبيوتر شوف البانو de configuration كيفاش كان d'accord pour avoir une idée معناتها le système كيفاش كان voilà shut down بعد الميلينيوم كيفاش تبدل donc l'interface ولات خير شويه il y a plus d'options donc il y a un changement intégral في l'aperçu donc هذا au niveau de Windows Millennium Windows NT هذا workstation معناتها pour le professionnel Windows XP SP2 donc un changement catégorique l'ouverture de session la sécurité في كل شيء donc on peut montrer aux élèves l'évolution de Windows à travers le temps et bien sûr on peut introduire de le Mac OS mais la version 8 حتى la version 10 donc on a le Mac voilà hard disk présenter le menu de Mac كيفاش le menu de البام هنا file Finder كيفاش لهنا باش نطفي l'ordinateur about this computer معرفش là je ne sais كيفاش je ne sais pas spécial edit file les utilisateurs متاع الماك مش كيما متاع الويندوز معناتها l'utilisation متاع الماك elle est spéciale معناتها les menus والواحد متاعو الكل معناتها مش كيف كيف donc je ne trouve pas يظهرلي في ال OS 10 خير برشا دونك عندي منيو ملوطة لهنا نمشي للفايندر اي فوالا هاكا لهنا عندي شات داون ريستارت سليب لوج اوت دونك هذيك البار هذه النافيغاتور نتاعهم voilà donc juste je voulais vous montrer اللي هذه معناتها تنجموا توريو les élèves les desktops virtuels هذه OS كيف c'est la même chose شوف الأخرى application desktop les applications à installer donc c'est le lien l'ولاني معناتها qui est le plus important باهي donc على الحاجة الثانية تنجموا تستعملوا الفيرتوال هذا وين هو virtual machine d'accord virtual VMware workstation كيف هذايا باش نعطيكم ان دوسيي ولا هنا نرجع في ال SSE soft donc هاي l'installation نتاعو VMware workstation هذايا c'est une version معناتها gratuite تخدم معناتها directement كي تنستالي وكان يطلب منكم mise à jour il ne faut pas faire la mise à jour sinon ما يخليكش تخدم بيه donc شفتوا لهنا licence فماش expiration c'est une licence gratuite باهي كيفاش نستعمل ال VMware هذا là نعمل fichier nouveau virtual machine je vais créer un ordinateur une machine alors typique نختار لهنا suivant لهنا فما حلين يا تقول له I will install the operating system later معناتها كي نعمل suivant نحضر لا ماشين نتاعي نقول انا باغ اكزومبل راني باش نحط
لينكس نحط اوبنتو نعمل سويفون دونك نحضر لهنا اسم الماشين لهنا يقول لي جو في ريزيرفي 20 جيجا ماكسيموم للفيشي هذايا نتاع الماشين فيرتوال تحبوا الفيشي يكون يونيك سامبل ولا معناتها مقسوم على بليزيور فيشي باش تخليه ان سول فيشي سويفون تجب تعمل بيرسوناليزاسيون نتاع الماتيريال قد نجم نزيدو في الميموار رام هاكا عندك هنا هو في 2 هذيا انفير ريكومندد هذيا الصفراء recommended minimum والزرقاء هذيا il faut pas dépasser معناتها ما فوتش ال 6,5 فوالا نومبر دو بروسيسور قداش تحب تستعملو بيان سور على قد ما تكثر في الكونفيغوراسيون هنا على قد ما يلزملك البي سي نتاعك نعملو من بعديك كلوز اي فينيش دونك هو حضر لي لهنا اوبنتو 2 إذا كان نخدم الماكينة كيما ان اورديناتور نورمال بيان سور باش يقول لي كانت كونيكت ما فماش معناتها ان سيستيم ديكسبلويتاسيون دونك يا با دو سيستيم ديكسبلويتاسيون دونك حتى كي يديمار كيما ان بي سي دونك يلوج على البوت ما فماش داكوغ لهنا وقتها يلزمك يا تحط ان سي دي يا تحط له ان فيشي ايماج ايزو داكوغ باش تعمل الانستالاسيون والا كيما عملت انا بالنسبه لهنا اليونيكس والهايرنز بوت اتسيتيرا جو في فو مونطري دونك باش نعمل ريموف هذا باش نحيه سنسكر ساعة البي سي باش نسكرو البي سي الوغ السوري ما عادش تتحرك شوفوا اقراو لهنا من اللوطة على اليسار مكتوبة بريس كنترول بلس الت باش تخرج السوري من الفناتر هذيك كنترول الت سي بون هاكا خارج السوري لبرا من الفيرتوال ماشين دونك نرجع لهنا الوغ باور نقولو باور اوف سكر الماكينة et je vais l'enlever remove d'accord باهي ولهنا عندي فايل نوفو سويفون نقول له راهو عندي مش من سي دي عندي ايماج ايزو تيليشارجيت انا هنا في التيليشارجمون شوفوا عندي لهنا نو بيكس فيرسيون اخرى متاع لينكس عندي هايرنز بوت عندي لينكس لايت اللي هو لهنا حطيته انا سميته ايبونتو مكاش نختار لينكس لايت par exemple je fais ouvrir خليها لينكس نعطيها اسم هذه نخليها اسم فيشير فوالا et من بعد je démarre le PC نتاعي فوالا دونك شوفوا توا هكا الايزو هذه عشان عندي انستالي مود دو كومباتيبيليتي وريبوت شادان والا نحط الفيرسيون لايف من غير انستالاسيون دونك نعمل انتري et il va démarrer la version live دونك باش تشد شوية وقت الرزينة دونك هيك علاش أنا Margarita, ça va prendre un peu de temps pour démarrer. Donc, je vais l'arrêter. Power off. هاي لهنا ديماريتها وعملت لها باس. دونك هاي باش نعمل هنا resume not enough memory physique. راح نشوف الميموار تعبيت apparemment gestionnaire de tâches وين وصلت 82%. باهي نستنى نعاود نسكر الفي ام وير نعاود نحلو suspend voilà نعاود نحل الفي ام وير نعاود هنا الكرسي il est très gourmand en mémoire راهو دونك باش يرزنلك البي سي نعاود نرجع لأوبنتو نعمل بلاي هاكا il va restaurer l'état نتاع الماشين virtuelle et voilà ها عندي لينكس version light
Donc, je peux montrer aux élèves le menu. عندك système, internet, graphics, settings, my computer. Donc, تنجم تدخل في les options الكل. settings كيف كيف. تنجم تمشي للمود command اللي هو هذايا. كان تحب تعلمهم quelques commandes Linux كيما ls كيما cd desktop مثلا. Voilà, ls, on peut créer des dossiers, des fichiers, etc. Donc, voilà, تنجم تواصل بينكم pour expliquer l'utilisation de Linux aux élèves. باهي تو نرجعوا لها من بعد شوية هذيا الفيرتوال ماشين باش نشوفوا كيف فهم faire des images des partitions بالهاينس بوت والا بالاكرونيس. دونك نرجع لأوبنتو لهنا et je vais l'arrêter. Voilà, نجم نعملو arrêt من هنا directement. On essaye. Alors, comment j'arrête? Lock screen, settings, هاي لهنا logout. بعد عندي shutdown. Donc, il va arrêter la machine virtuelle. شوفوا لهنا البلاي اللي مصورة لهنا. Donc, باش تنحى قال لي plus remove وعمل enter. Ah, il va redémarrer, je crois. Oui, moi je vais l'arrêter forcer here. Ah, c'est bon, il s'est arrêté. واحد. Donc, نسكرو من هنا. نسكر هذوما. Ouais, تو نرجعو لهم بعد شوية ال VMware. باهي بالنسبة للأندرويد. Alors, pour l'aide pédagogique, on nous propose l'émulateur BlueStack ou la MMU. جربتهم أنا ما vraiment ما عجبونيش برشا. باش نوريلكم البلوستاك هذايا que vous pouvez télécharger bien sûr من حضرت لكم les liens hein. Donc les sites web هذوما نتاع البلوستاك نتاع الهاينز بوت نتاع لينكس لايت الكل عندي مقيدين معناتها في فيشي تكست pour باش ما تقعدوش تلارجوا عليهم directement vous les téléchargez. باهي هو البلوستاك محلول ديجا. C'est un émulateur. معناتها باش يعطيك ان aperçu نتاع سيستم ديكسبلويتاسيون اندرويد تخش عليك في تابلت ولا في تليفون. لكن vraiment il est très basique. تمشي appareil photo paramètres navigateur. donc شوفوا لهنا il est très basique. حتى باش تستعملوا لهنا باش ترجع معناتها بالتوالي ولا باش donc هاو لهنا صار فما retour هذا accueil. donc il y a presque rien. alors لقيت حاجة أخرى مخير. دونك نسكرو هذايا. ما فماش مخير أنك تبارتاجي تليفونك على البيسي pour les montrer les élèves نتاعك que ce soit بالنت سيبور ولا على فيديو بروجيكتور. فما اللوجيسيال هذايا اللي اسمه Power Mirror. كيف خليته لكم لهنا في الدوسيي سوفت هاو لهنا. عندي فيرسيون بورتابل ولا فيرسيون بري اكتيفي. alors تنستاليه في الأورديناتور نتاعك. donc il est déjà activé. وتنستاليه bien sûr في التليفون نتاعك من البلاي ستور. هاكا اسمه Power Mirror. ومن بعد نحل التليفون نتاعي. نحل اللوجيسيال هذايا Power Mirror. je vais l'ouvrir أنا déjà توا في تليفوني. ما ننساوش كان عندك pare-feu ولا anti virus il faut le désactiver momentanément على خاطر il bloque l'accès. interrompre le pare-feu pour le moment. oui. بعد من تليفوني باش نلوج بالوي في هذايا باش نلوج على l'adresse IP هذيك automatiquement il va la trouver. نجم تعمل باليو اس بي زادا تركب كابل يو اس بي. et je vais faire diffuser mon téléphone sur le PC. donc autorisé. voilà. هذا تليفوني وأنا هذه الابليكاسيون اللي أنا حليتها في التليفون. هيك كونكتيت على التابلت نتاعي سيرفاس بدري. et تو باش نرجع للمنيو برينسيبال. فوالا
Donc, je suis directement sur mon téléphone. D'accord? Alors, ما فماش ما خير أنك توري له خاطر تليفون bien sûr يبدأ à jour معناتها les options أنت والversion نتاع الأندرويد تبارك الله هما زاد كل تليفوناتهم معناتها دي سمارت فون وتلقاهم à jour ما فماش ما خير أنك توري له كل شيء من هنا comment utiliser les paramètres نتاعك comment mettre un compte Gmail كيفاش تعمل synchronisation par exemple نمشي لهنا les comptes d'accord هم les comptes نتاعي الكل le compte Google la synchronisation tu as l'agenda tu as le contact tu as le contenu de document etc. Donc je peux synchroniser maintenant هو automatique لمحالة ونجم نمشي نثبت إذا كان أنا عامل synchronisation وإلا لا متاع التصاور متاعي نجي في الريشيرش لهنا من الفوق ونكتب synchronisation de la galerie أو كمنش نعملها أنا synchronisation متاع la galerie كنعمل هكايا et je fusionne il va commencer à transférer toutes les photos MTI في compte Google. D'accord? Donc, pour ma synchronisation, tu as les contacts Z à Google Contacts. Donc, je gère pour le moment désactiver Andy, importer des contacts de la SIM. D'accord? Donc, je peux les contacts MTI الكل اللي في تليفوني يتعداو les contacts متاع Google. معناتها le jour وين فما مشكلة في التليفون ولا تبدلوا ولا يتسرق ولا حاجة جوست تولي تراجع الكونت جوجل نتاعك يرجع لك كل شيء تصاورك ولا لي كونتاكت نتاعك لي زيميل لي فافوري دونك كل شيء يرجع لبلاصتو بيان سور دونك نتصور هذايا سي بلو كونفيفيال بلو فاسيل كو البلو ستاك دونك لابليكاسيون اسمها باور ميرور بيان سور ما تنساوش انتم كان نرجع للاد بيداغوجيك شنو لازم التلميذ معناتها يعرفها ولا هنا كيفاش يعمل sauvegarde et restauration كيفاش يجير لي فيشي في الموبيل نتاعو دونك هذا الكل داخل في البروغرام دونك il faut leur montrer فوالا باهي فماشي حاجة أخرى نشوفها بالنسبة للسيستم ديكسبلويتاسيون امباركي الحق ما لقيتش وقت باش نحط ايميلاتور باهي سورتو على الواتش تي في معناتها هبطت وتيليشارجيت لكن سي ان بو كومبليكي دونك جيكسيت ça نجم باغ اكزومبل تو سامبلومون توريلهم اون فيديو دونك كيما الفيديو اللي عندي لهنا معناتها فتحة الميكرو كيفاش مثلا كيفاش السمارت تي في يخدموا عندك البوتون هوم tout dépendant de un pointeur entrée معناتها للاو اس بي في هذا شنو لي زوبسيون اللي فيه شنو المنيو نتاعو اكسيتيرا كيما نتفليكس كيما يوتيوب كيما لي زابليكاسيون تيليكوموند كيما لي سيت ويب كيما لي شين اللي يبداو على الاي بي بي Voilà, je vous laisse le temps de regarder la vidéo et de la partager avec vos élèves. كيف حتى لكم اللين نتاع لوشت معناتها لقيت هذه أحسن واحدة. Voilà. بالنسبة للسيستم امباركي عندي لهنا دوسيي باش نرجع له دوكس لي دوكيومون alors في برشا حاجات على السيستم امباركي دونك حلوهم pour les voir définition نتاع système embarqué شنو هي système embarqué فما plusieurs contraintes liées à l'environnement l'organisation نتاعو يحكي لك فما les applications يبداو qui démarrent automatiquement avec l'OS
دونك هذايا معناتها دوكيمون كيف اقراوه تنجموا تاخذوا منه juste l'essentiel معناتها résumé pour montrer aux élèves. باهي نرجع للآد بيداغوجيك باش ما نهربش على الكونتوني نتاع الفورماسيون شنو اللي امبورطون. عندنا لهنا زادا بارتي يلزمني نوريلو كيفاش يعمل ان بوان دو ريستوراسيون، كيفاش يكري اون ايماج ديسك، كيفاش يكسبلويت لي لوجيسيال دو بروتكسيون انتي فيروس. تنخلي اخر حاجه. باهي نبداو بالبوان دو ريستوراسيون. معناتها من الويندوز اكس بي ديجا هي بدات. تكتب créer un point de restauration par exemple à Windows 11 قاع هنا activé. il faut معناتها montrer l'importance نتاع البوان دو ريستوراسيون لازم يكون activé مش désactivé لهنا. وإذا كان عندي مشكلة لهنا نعمل restauration système يرجع لي l'ordinateur. alors شنو هي هذا البوان دو restauration؟ il crée un point de restauration immédiat pour les lecteurs dont la protection du système est activée. Donc créer par exemple نعطيها لهنا اسم هو automatiquement ça se fait là save point ونعمل créer et il va le créer. En fait شنو هي البوان دو ريستوراسيون هذا؟ باش يحط لك لي فيشي سيستم فيه ليتا نتاع الاورديناتور نتاعك، لي بيلوت في الليتا هذاك ايتترا. دونك هاكا il a été créé. وكي نعمل ريستوراسيون qu'est-ce qu'il peut faire؟ يعمل لك le rétablissement نتاع الاورديناتور نتاعك à un état antérieur en choisissant un point de restauration précédent. Donc لهنا restauration recommandée. Voilà, je choisis un point de restauration باش يجيب لي un calendrier ويقول لي شنو اللي عملت في les points de restauration هذوك. نعمل suivant. Bien sûr, dans la plupart des cas, ça règle des problèmes. عشان عندك سوري ما عادش تخدم كلافيي، un défaut حاجة fichier message d'erreur. Donc تنجم تعمل restauration تاع البوان de le point اللي عملته point de restauration. باهي كيفاش نعمل une image desktop؟ alors نرجع لل VMware اللي حليته قبيله. donc لهنا et je vais vous montrer. Alors je vais faire une nouvelle virtual machine. Alors fichier ISO et je vais mettre Highlands boot. هذا باش نحط لها other ماهوش système d'exploitation. donc other suivant سميه Highlands version قديمة. حتى الفيرسيون جديدة رزينا شوية ما حبيتش تجيماري. donc suivant نزيدها شوية في الميموار رام باش ما يعطلناش et finish. alors شنو هي الهايلانس بوت هذايا؟ donc je vais le démarrer. كبر شوية. donc عندي un petit menu. donc نكليكي لهنا. voilà. donc فما système Linux، فما mini Windows XP. والا هذيا باغ اكزومبل نسيت المود باس نتاع السيسيون نتاع الاورديناتور نتاعي جو بو لو كراكي ديسي. فما مور زاد كيف دوطخ بروغرام. والا تو سامبلومون نمشي نحل ويندوز اكس بي هذيا فيرسيون قديمه هذيا. donc il va démarrer. لهنا زاد هو il ne sert pas uniquement راهو pour créer des images. نجم تعمل ريباراسيون نتاع الاورديناتور نتاعك، تعمل ريكوبيراسيون نتاع لي دوني اذا كان سيستم ديكسبلوطاسيون نتاعك ما ديماريش، تعمل سكان ديسك ولا تحل المنيو نتاع الهايلانس بوت. وعندك لهنا panoplie de logiciels et d'utilitaires pour réparer l'ordinateur نتاعك كيما البارتيسيونمون، باسورد، ريكوفري، حاجة تفسخت لك etc.
نمشي أنا تاو للباك-ups. Beaucoup de logiciels, ta clonage, Ghost, ta création d'images. D'accord? هذه bon version قديمة كيما قلت لكم. الفيرسيون الجديدة هاي لهنا نعرفش لي gourmands en ressources يظهر لي مازالت ما ديماريتش. هاي لهنا مازالت ما ديماريتش. Elle est très très gourmande en ressources. وهاي لهنا نجمو تمشيو لها للسيت. هاي مزبوط. Donc là, vous pouvez télécharger l'image. Là, l'image x64, elle est d'à peu près de 3 gigas dans l'image, avec 2,88. Et avec la liste des logiciels il y a installés FIA. D'accord? Et le système x64, vous pouvez le graver sur DVD ou à la تنجم تحطه في flash disk. Donc là, il y a les étapes qui font t'installer في flash disk ou les bootable ou démarrer من l'ordinateur. D'accord? كيما زاد نجم نعمل partitionnement avec Acronis. Donc باش نطفي الماكينة هذيا باش ما تاكليش برشا دي ressources. Donc نعمل power off. Et je vais créer une nouvelle machine virtuelle. نحط لكم فيها الأكرونيس. هذوما كل les ISO نتاعهم téléchargيتهم. Alors l'Acronis le voilà 2013. Alors خليها في other. نسميها Acronis. Suivant. نزيد شوية في الميموار RAM. Voilà, finish. Et je démarre la machine. Voilà. Donc, هذا l'acronisme نتاعي حالة رو image. Donc, il va démarrer l'acronisme. Alors, là, je vais brancher un. Bon, متى كي تعمل backup my disk ماكش باش ترى les disques durs نتاعك نتاع le PC. Donc, je vais mettre un disque externe ou un flash disk. Je vais le brancher توا. Alors, ما نعرفش s'il les a détectés ولا لا لهنا. لا, il ne les a pas détectés. ترى نمشي نرجع للماشين virtuelle نتاعي. Configuration. نشوف voilà ما عنديش اليو اس بي ريت. Donc je peux ajouter service هذايا device. Donc ajouter USB controller finish tout version 2 نعمل OK. Voilà. Je ne les vois pas encore. يظهر لي نحي الفلاش نحي الديسك دور نرجعه. Voilà هكا جاني message. Connecter le disque هذايا للvirtual machine. OK. Connecter le virtual machine. OK. Voilà. توا كان نمشي الباك ابس أو باك اب ماي ديسك. لا مازال il n'a pas encore reconnu. تراه j'essaie de redémarrer تراه. باك اب من هنا ونعاود. صبر شوية. Alors my disks. Non مازال.
un peu compliqué. راح نعاود نرجع. Et pourtant جربتها أنا déjà. عمل erreur. أنا متأكد اللي خدمت لي je ne sais pas واش فيها. واش فيها ترى نعاود نحي une dernière fois ونرجع. Alors connect to virtual machine. Ok, ok. Ah voilà, c'est bon, ok, il les a reconnus. Donc نمشي تو backup my disks. Ah, il a redémarré. نجم تكون راهي حكاية ميموار ولا حكاية configuration خاطر حل برشا حاجات في البي سي et le virtual machine دخل بعضه. Là, j'essaie encore une fois. Ok. Ah, voilà. Je suis en train de détecter, donc analyser les partitions. Il y a un petit problème. Donc, il faut essayer معناتها عندكم انتوما. أنا جربتها مع حطيت ديسك دوز اكسترن وحطيت فلاش ديسك et عملت معناتها الإيماج نتاع الديسك في فيشير في الفلاش ديسك et ça a réussi. Voilà. باهي نسكروا هذا الكل اللي حليته برشا donc خذ لي برشا mémoire. Je vais le fermer. Avec ça, je crois on a couvert toutes les demandes d'éléments Jodine لهنا في الpartie système d'exploitation. ما نعرفش زملاء إذا كان عندكم des questions. أنا je vais fermer l'enregistrement. من بعد نجمو نقدموا بعض نسألوا لي شنو تحب. Voilà, merci.